Hello guys, joto nam se firu ante kaisa katal video khakhaina ana video no paya sang na ante support ro khayan hene ngakana ro joto saima no sini India country ni bisingo no Odisha mungi kaisa state tong mani aboni bisingo no sang tabun nugi mano kaisa social media o viral ngi tong mani je Jitu munda bo Odisha ni no bo bini baini phobjak mang kwthwi no tuwui phaye bengo phung paimani abo tamni bagai phungna nangka abno no ang tini nok ni bwskango srai ke explain khai sanai na te noro bujumana te abo tang khaima kala khate abo khaima dasa abno no ngana video no pa sak nali Odisha o tongui tongnai state ni KGR parani Jitu munda mungui bo khoraksa bini bai kalara munda thimani yakulom bo bini baini saving khaimani rang abno no tiklanya thangtani bank ni boro bai hai ni sajaka je aroni officer ro bai jate bo death certificate nangne a death certificate ni sara bono rang rejak lak ke tamni ke tabuk tom ti hai jora wa te bo scam choli tong abno ni tuyina boro hake saka Game oje Jitu munda mungui bobo kaisa khoroksa samung tangi jani borok sije nukjiya bura borok geno to sani mano bura ja borok ese Odisha ni ketamti hai bising tongna rok aso bo sije jaya aboni bising tinno bo death certificate dostamna ni bukha rogo tongphono asuk sok jaya bagi borok bo sanam jaya abono tinno bo Delhi no thangui bo bengo thangai Delhi no thangai rang tin thangte ningai ke mana khai de jago hine sajago afuru bo kono cha manjing yangai tamning ke bin thani de certificate bo kari ja borok amti khainani ro kono kari bagai bo bini bibi ni mang kwthwi no goni khurui akowui tu hai kya bo 3 kilometer bongni parani simi bo direct bank jora hemi tu hai kya tamni hingai ke bo o rang no nangkongmani bagai jotono saimano o rang je sing bwsam nangkongmani aboni bagai no bobo krija jana nungna kri bagai bini baini khatijak rang no tiklainani bagai bo aro thangui sawa kama pore laso hangke mang kwthwi tu bin bibini afuru se rang mankha aman bisingti bo police rok bono dol khe tlangui parao bo tunirika aboni pore borok bo rang kisa misa chuba laikha te achuba mani bisingti no ajakani area ni neta rok bo binna nugui kharok jagui bongno chubawi kisa misa yaphalai mani bo sing nugui mano abono wansonai di o 19,300 taka no arang ni bagai boy bini baini bwsabukha kosto khaiye phop jakno abo tesak bukha kosto khaiye tikhlaiye okisa sa death certificate phungna ni bagai se bo bwsak kosto khai bukha dukhu nangai tikhlaima phunu kana abo ke sawi maya abono sini borok thung na onye borok phunung tung sing tong khangke kathang tong na bagai sing sina nungnani nango bagai sing lekha pora khainani nango okisa bidin tikite singam saimano je sing lekha pora kare ke sing mungsa ja kunpuno sugyane okisa video nibisintina na thoja khanke like ro comment ro share kan tapok di o video no asang se khai jate sing saimano je o video ni bisingo bwsak se dukhu te kosto nugui tongmani nungo abono te support khabai guys je ani channel no subscribe khaje kuroba subscribe khaimano asungno ano bagai te bokte kaham video tu khainai